Yawg Nyiaj Tooj thiab cov kwv tij, kuv thov nej os, thov nej pab thov kuv txiv ntxawm Vaj Thaiv thiab, txhob muab kwv Sim Loob wb coj los tiag, kuv yawg li no. Yawg, thov koj thiab thov koj pab tiag tiag li os kuv yawg, wb yeej tsis tau tua kuv yawg tiag tiag li os. Me tub Nuj Toog thiab tub Sim Loob, yawg yeej xav pab neb kawg tiam sis neb twb muab tsis tau leej twg los ua pov thawj hais tias neb yog ob tug neeg dawb huv, neb tsis tau tua neb yawg tiag tiag li. Yog li ntshe yawg yuav pab tsis tau neb mog. Es lub txim tua neeg no nws loj thiab hnyav heev li, ntshe yuav tau muab taub hau pauv taub hau, muab siav pauv siav xwb es thiaj li yuav tag. Es neb txhob tu siab rau yawg thiab. Cua Nyiaj Tooj, tsis tas koj yuav nkim koj ob lub kua muag rau ob niag me nyuam ntsuag siab dub siab lim hiam no kiag li os. Cov me tub me nyuam thiab vauv Thaiv zoo caij zoo nyoog lawm lauj, kav tsij nqa nej yawg coj los tso, es peb yuav kho qua vaj qua tsev rau nej yawg. Tos tso cov me nyuam, txhob maj ua li ko. Yawg Nkaj, yog ua cas neb ho khiav ob tug txog siav qhi li ko, es yog muaj hauj lwm dab tsi os? Cov me nyuam, ua ntej nej yuav muab ob tug me tub no coj los mus tiag qab txiag li no, es nej twb noog tau hauv paus hauv ntsis lawm tsis tau? Kuv xav mas ntshe nej yuam kev loj lawm na. Yawg Nkaj, koj hais li ko, es koj yuav muaj pov thawj los tsis muaj? Koj hais tiag peb muab Nuj Toog thiab Sim Loob nkawd coj los ua li no tsis yog kev yog cai lawm no, es pov thawj nyob qhov twg? Me tub Vaj Thaiv, txhob maj ua siab kub os. Nej cov txiv ntxawm thiab cov me tub me nyuam sawv daws, qhib nej lub qhov ntsej kom loj kom dav, es kuv yuav muaj ob peb lo lus hais rau nej sawv daws hnov, nej mam li muab xav seb puas yuav yog ob tug me nyuam no tua nws yawg tiag. Cov me tub me nyuam, cov txiv ntxawm, nyob tau ob peb hnub tag los ntawd, kuv tau mus plob txog nram txoj kev uas yuav mus rau tub Vaj Thaiv teb. Kuv mus hnov thiab mus pom ib cov lus zoo li no. Txiv, nres ib pliag kuv nrog koj tham ob peb lo tso seb. Vauv Thaiv, koj muaj lus dab tsi yuav nrog kuv tham os? Txiv, cov lus uas hmo ib wb sib tham pem teb es koj hais tias koj mam li pab kuv muab kuv txiv ntsaig no, ua cas twb tau ob peb hnub no es yeej tsis pom kuv txiv txawv li cas li? Ob, vauv Thaiv lauj, hais txog qhov ko no, kuv twb xav hais rau koj, tiam sis tsis tau muaj sij hawm es tsis tau xyeej nrog koj tham li. Nyob li ntawm qhov yuav tua koj txiv ko mas kuv yeej tso dab tom ob peb zaug lawm, tiam sis mas xyov ua cas niag ntsej muag Soob Lwm no yuav muaj zoo txuj ua luaj li thiab. Kuv tej dab yeej ua tsis tau li cas rau kiag li thiab tiag. Ob, txiv, luag tsuas cav koj ib leeg lub koob lub npe thiaj li txawj tso dab tom neeg xwb. Es koj twb tseem nqes tes ua hauj lwm tsis tiav thiab es, kuv puas yuav muaj ib txoj hauv kev twg yuav pab tau kuv lawm mas txiv? Yog zoo li no, kuv ntshai tsam ib hnub twg ces ntshai kuv txiv tej nyiaj kuv txiv yuav muab tag rau ob niag me nyuam ntsuag ntawd ces ntshai thaum ntawd kuv yuav tsis tau li lawm lauj. Ab, vauv Thaiv lauj, kuv twb siv tag kuv tej txuj ci los tua tsis tau koj txiv li ces ntshai koj yuav tau nqes tes siv dag siv zog. Yog hais tias koj siv dag siv zog es tua tau koj txiv lawm no, wb mam li muab iab liam rau ob niag me nyuam ntsuag ntawd ces ib xib xu raug ob tug noog ces thaum no ces tau lawm xwb los mas. Ua li mas txiv, yog li no tej lus no tsuas yog pub koj thiab kuv wb paub xwb, es txhob cia tus thib peb paub nawb. Ua li mas vauv Thaiv, tej lus no los kuj tsis zoo tham ntau thiab, es wb txhob sib tham ntawm no ntev ntau lawm tsam ho muaj neeg hnov, es mus wb mus as. Ob, ua cas ob niag txiv vauv no es yuav mus tham ib cov niag lus zoo li no ne? Tsis yog hais tias ob niag no yuav tua neeg npog nroj ntsuab los cas? Ab, Soob Lwm no es twb yog niag tub Thaiv no nws txiv ntag ne, ua cas ho tham hais tias yuav tua Soob Lwm thiab no? Cov txiv ntxawm cov tub sawv daws, kuv lus tsuas muaj li no xwb, es nej muab xav seb puas yog ob tug me tub no tua Soob Lwm tiag. Os, hlob Nkaj, yog hais tias koj twb hnov muaj tej lus li ko no, cia mam li noog tub Vaj Thaiv seb puas muaj tseeb li ntawd tiag. Ub, es tub Vaj Thaiv mus qhov twg lawm os? Ub, cas tsis pom tub Vaj Thaiv yawm txiv lawm thiab? Hlob Vaj Thaiv thiab nws yawm txiv lawm thiab. Ob niag mus qhov twg lawm ne? Tsis nco qab tsom thiab, mus thaum twg lawm ne? Ub, mus qhov twg lawm tiag? Os, cov kwv thiab cov me nyuam, thiab hlob Nkaj, ntshai tsam muaj tseeb li hlob Nkaj hais lawm tiag es tub Vaj Thaiv thiab nws txiv nkawd thiaj khiav lawm pob. Yog twb zoo li no lawm ces cia peb muab ob tug me nyuam no tso rau, es yuav muab hlob Soob Lwm lub cev los mus zais, peb mam li sib tham tom qab lauj. Hlob Soob Lwm, hnub no peb cov kwv cov tij twb tuaj ua tau vaj tau tsev tag rau koj lawm. Peb los hauj lwm ntshuav ntau thiab, ces ntshe peb yuav tau rov qab mus vaj mus tsev, es koj mam nyob mog. Hlob, koj yog tus paub tus pom tus tib neeg txo koj txoj sia, yog li koj kav tsij mus nrhiav mus caum kom tau, coj mus hais kom tag koj rooj plaub, es koj thiaj li yuav tau mus thawj thiab nawb hlob. Cov me tub me nyuam, cov kwv cov tij lauj, peb mus tsev os, tsam tsaus peb ntuj thiab peb ho mus tsis txog, sawv daws mus lauj. Vaj Thaiv, koj dua twg lawm? Txiv sab sab li, los tua txiv teb os tub. Txiv, tsam no zoo li no lawm es wb yuav ua li cas os? Ua cas niag yawg Nkaj ntawd ho paub ho hnov wb tej lus lawm thiab? Tsam no es zoo li no lawm koj tus ua txiv, saib wb yuav ua li cas? Tsam no yog hais tias wb rov mus tim zos ntshe yuav raug tej kwv tij muab wb ntes es muab wb coj mus tiag ob niag me nyuam ntsuag ntawd qhov chaw os txiv. Yuav ua li cas os? Vauv, txiv yeej xav tsis txog hais tias yuav tshwm sim zoo li no kiag li os. Ua cas tsam no ho tsis raws txiv siab xav lawm thiab? Txiv los yeej tsis pom qab yuav ua txoj twg li lawm. Xyov yuav ua cas kiag li os me vauv. Vauv Thaiv, txiv saib mas yog hais tias wb tseem rov qab mus rau tim zos thiab ntshe lawv yuav muab wb coj mus hloov ob niag me nyuam ntawd xwb ntag. Yog koj tus ua vauv xav li txiv xav thiab no, wb nyas mus coj kom tau tej poj niam tub se, me tub me nyuam sawv daws tuaj es ib khiav tawm hauv lub zos no mus os. Tsis li ntawd ces ntshe yuav nyob tsis tau ntxiv ntawm no. Xyov li los me vauv, ua cas tsam no yuav ntxhov tag npaum li no lawm thiab? Mob hlwb ua luaj li os. Tus Vaj Thaiv, cuag no tub, neb dua twg lawm os? Tub, koj mus dua twg lawm os? Los tsev koj hnyav mob hnyav hnyav li os me tub. Txiv, ua cas zoo li muaj neeg hu hu wb ne? Koj puas hnov? Vauv Thaiv, zoo li txiv yeej hnov muaj neeg tuav wb npe hu tiag tiag. Tuj teb tag hmo es leej twg tseem paub hais tias wb tuaj ntawm no thiab no? Tus Vaj Thaiv, neb dua twg lawm? Los tsev koj hnyav mob hnyav hnyav li os tub. Vauv Thaiv, dab, dab.